no reacciona y sigue tan caliente. Esto no debería estar pasando. Martina, al igual que Teo, tú tienes un diamante, ¿no? Sí, el diamante que tengo es Blanconieve. Se llama Oruko. Oye, si su poder es nieve significa... Teo, lo intentaré. Voy a sanar a Evelyn. Hazlo. ¡Se movió! Evelyn. ¡Despertó! ¿Estás bien? Evelyn, ¿nos oyes? ¡Gracias al cielo! ¡Preocupados! No sabes cuánto. ¡Te extrañamos! ¿De verdad son ustedes? ¡Qué alegría de verlos! La verdad no recuerdo qué sucedió. Eso no importa, Evelyn. Nos alegra que hayas despertado. Qué bueno que estamos aquí. Estamos todos reunidos, pero siento que falta alguien. ¿Estás hablando de mí, perdida? Oye, ¿Estás aquí? Pensé que no volvería a verte. no podía irme sin verte sonreír otra vez. Gracias. Qué bueno que estés vivo, Kael. Yo creí que habías muerto. ¿Muerto? ¿De qué hablas? No me pasó nada. ¿No te pasó nada? Mira tu brazo. ¿Qué sucedió ahí? Ah, esto, larga historia. Pero en fin, tenemos que hablar todos juntos ahora. Entonces, la idea es encontrar las armaduras restantes del T-Rex, del Raptor, del Tericino y del Pteranodon. Aún falta cada una de sus piezas.